puilano jotono no jora kaham yafaro जों दिनै second semester ni syllabus tongmaro tei salainai second semester ni kok borok subject hingkakai kok borok poetry 2 ebakai kok borok koklov abahaino जों syllabus no free nekakai unit 1 no जों thaibrui जों koklov mano dongwino ringdi ogo sagroni nukhung naisingma tei kaisa kai lama faidi जों tini puilani salo puilao manmani dongwino ringdi koklov no जों tini salayano saimano जों jotono dongwino ringdi koklov kaisa seigrung bongsi thakur bai seijak bini o koklov kokboro kogrubai nilai bumao berem kusugo asuk thai manjak aboni sekang ang norok ni thanio sairina musung makai kokboro kogrubai nilai bumao puila kokboro bai koklov seijak na sengmani abo Dolat Ahmed bini yaktuni puila kokboro bai koklov seijak mani rok जों bijab seijak rok mano Dolat Ahmed khatung sano mungui kaisa koklov puila seikya abono karibo bo seikya bolong hati nokha abo haikhlai dongani ni koklov seinai bongsi thakurni sinimung tei srimung kokboro kogrubayo जों porlaini sekang puila saimana nango eba kaham ke जों abono sinani nango जों jesa koklov phano srunglaini thangka hangke puila koklov nai tei bini srimung rok no जों puila srunglai khakai tei srai जों je saimana musungmani abarno जों kaham ke mano abon bagai जों saimano bongsi thakur hnai hinjaknai bo bini soi bumung hangkai Omrendra Deborma bo bubagrani amalo raja khora gulibo ta hne bono nukhung kotoro pusijak mani bongsi thakur kok borok hamjaknai tai kok borok hamkraini bagai bo bini gobang srimung rok sini thaniwo kelangka जों aborok no manibo tongo binio dongoni ringdi koklov abo kesam jorani hini himphano binio bono 1983 o Shemlal Deborma bai Noresh Chandra Deborma kom thingi kaisa bijab karimani tongo kokborok koklov bijab aro no bo o dongoni ringdi koklov no asuk thai rejakmani bini aro obo sapugui ka rejakmani abono karibo bo kok bukhal rok bo seikya hathai bubagra Himalaya ni khuribo kok borok Bodrinare mutainok tei manakami kok borok ni bagai sini khaitai bini kok bukhal seijak rok belai hino bumung ganang hangkai abono karibo tumuno tebo bisingo haboi nekhakai जों saimano bongsi thakur 1948 इंग्रेजी BCO koktang klimungui kok borok bai kok srungjaknai bijab kangsa karika aboni sekangbo 1930 इंग्रेजी BCO brojo buli tai hindi dulni resapmung kok borok bai karika aboni bisingti जों kaham ke saimano bongsi thakur kok borok kok rubayo srimungni bisingti kesam jorani kabangma tabukni bai gothok jak tei kothoma huijagi tongmarok tei kok borokni bagai जों khlanya nangui tongmarok kok borokni kok thai kemawi thangmarok
kok borok kok thai jorawa samung thepa jage hangi tongmarok bini srimung rok porikha gai sing srai srai nugui mano tai a srimung rok ni bisingtui sing kok borok no hamjaknai tai kok borok kok rubai no kusugo tisanai hini bono sinui man thajingo nang saipekha domonyel di koklop abo kok borok koklop besar semlal bai Nareshchandra Debrahmani komthingi karijak kaisa koklop bijabo abo sapok jakha 1983 o bini koklop alaida kotorma bo honimaya bini o koklop wngkha domgonyo ringdi abo khumpui baruru kerang kothomno nahari sijak kaisa koklop se khumpui kothoma hangkai chini laibuma bai kwrwngjak abo jotono kisa misa saimano tamni hingkai jeng nai chuchu eba khai okra sakra rokni khuptui jeng jora jora kwbang mano jeng khwnalaio tai obno tüiui toke rok bo khlaijak rok tongo aboni bagui khumpui kothomano saimanani asukle jotono kisa misa sibai hone ang khakao hai himpana ang kisisa khumpui kothoma bai o domani rungdi koklop besuk jora halok soklaijak eba gdalai mungtong ang abono se sanani nayo khumpui kothomano sung tumuno nasik naikhe hangkai aro raima tei saima mungui khoroknui bibi hanok ni sung kothoma sung saimano bongni nukhungo bufa tongo osai tai buma tongo jogaluya hingkai borokni nukhungo chwla bwsa kwrwi borokno bibi bahanok nokni joto samung pojarok no maya sago bufa osai tei buma jogale ama bagui buni nok nok rogo mwtai rwnani ma thango tai aboni boglogi bihik bo ma thango abo bai borok nok nukhungo asuk jora kwbangma rwimaya jora kwbangma rwimaya ngui a bwsajuk songno nokni joto pojarokno borokno chwlani samung ngui nok nukhungni joto pojarno borok maya sago abo haikino a jora rogo huk habani samung bai gdalaijakba raima bai saima kubun borok rok haikino borokni huk haba khlaio hai himpano hukni samung tanga thangtanio kubun borok rokni hingkangkai lenglanani bagui garing nok rok tangjak tongo phiya boni hugo abo hai garing nok rok mung sapano tangjak rok kwrwi a garing nok tangjak kwrwi wngmani bagui borok lenglanani jora rogo lenglawi maya jorao noba rwatui satung borok manjagui ma tongo eba bufang tola rogo borok bathaklaio abo haikino borok jora kolokma kha soilaiui kha logui tonglaimani bisingtui sarja noba rwatio belai soi manlailiya angui tongma jorao bo bini hanok saimano belai khairok mung phaijaka afru raima khuk keplewi samani tong a no kaisa garing rudi je ano garing nok rwnai bonono rwnai ani hamjakma bwsakni bebak ima abo hake raima bini khuk kwthar bai bo samani tongo bini a khuk keplamani kokno musele ebaka srai mungchajak Rajkumar hani kothomao sajago abo srai mung manjakma bai borokni bwskango musli angui nukjagui ma tonghnai hingke abo haikeno bini a kokno khanawiya musele borokni phasing khairokmung phaijagui borokno direct no khungsa kahama khe tangui rwani sung kothomao man phiyaba
kothoma bisingo sing habui naikhagai tebo sing tamurok nuk hingga hinggai je salni simi gairing nok tangai rejago borok tei dino hugo thangka hingga gairing nok kahma ke tangjak nugui belai khatung lakhya tobo tongthokjak lakhya kirima haibo ungjak lakhya tam hingga belai wana ma sinchang jaka bukuk bai sawi rimani kubi no abo muk thango nangkha gabon bagai saimakai khatung mani kulkuri khe tongthokjak mani phia raima hangkai bini bukhawo kirima bo tongo tongthokma bo tongo abon bagai bo agari nok tangnai sibuk sindrai musle borok jesepan ungthun bo abno sai hini chomani bini bukuk bai sarjakba abon bagai no bahanok saimano nin kumuni ringdi hinai kumui le maisana phaidi hinai kothonga ro sing resabui musle phai maisama sang nugo abo jotono saimano nasu sukrubui sanani thanglia gaya abo haikino a salni simi borokni maisu susano segango kuni bagi salima ba a susano borok katham ba salani nangkha haikino thango phayo jora kabang ma thangmani yagulo nok nukhungo kaisa khao altakne bono kisa saiman mani sang nugo saimani bisinte aboni yagulo saimano tlangai ringiwi asibu musleno tanai bin bokrong phobi paimani khumbuya pang phobani sang kothmar manta ngai abo jotono kisa misa saimano ngai ang sanai makai khumpui kothma bai dongoni ringdi koglok besuk jorodai abo gedalai mutong ang abo se tamni masini silba songka dongoino ringdi koglok dongoni ringdi koglok ang tawunor ni beskango poriwana boi mananya kisah kai oro sejak tongo dongoi hinai ringdi bibi kankha bukrui hanok kankha babarai totera jora tuilom kha teile lerliya dongoile kisa nasingradi dongoi hinai ringdi omorani koktangomo irisap mung thaglia dongoile kisa nasingradi dongoi hinai ringdi bebagai tangsi sakoklok asuk alaide kabangma boya kotor ma bo khonai maya klik sasa hne himpano o koklok bai laibuma halok projak sang oro nugui mankha singor dukha dongoi hini ringdi bibi kankha bukrui hanok kankha babrai obose sini koklokni bisini ko sing kothma bai bahake abo gedalai mungtong kangkai jepurbo bufa osai musele no sai songo hni saimani yagulo belai khawo jolimung phai kono khaipano nogo bsajago krano musle bai kainani eba chamri hni kosinani boina thanio a wansumu kisapano phaya abon bagai bini khawo obono ampaka a musle no jeskepno tanoi bini bhano se sanai abon bagai saimano tlang thangai jefruo ringriwi a musleno kosokni khetanoi bokrokno khumpuya phango phobiriwo a khumpuya phango phop mani simino o koklobni puila seng mani hinai ang khakawo bahake hinba jefruo bibi saimano tlangai bini kumuini bokrok bojago phop naituma thanglekya naitugui lekya bojaga phop manja abake thangmani yagulo nukha boroni beskango khumpui bubar belai naithokai motomoi bari tongka a khumpui bubarno kholi khajuo bernani belai mujungjaka saima aboni bagai borok a jorao
खुम्पुई बुबार no kholi khajuo borlai mani sing ajoro nukha kothma rogo yakeba toke khlaijak ma rogo hingkai tam nukha hingkai bibi kankha bwkhri hano kankha babrai ni koklogo sawo koklogo sijak srai srai no bibi hmanni ka raima hingkai kankha bwkhri hano kankha babrai kothma bai nugo jefrugo raima khajuo a khumbarno berenya kankha kai abo bwkhri ingi motom sai tongo saima jefru abo kholoi khajuo berenya kai abo kai babrai chai thango kothma aten saw sini nai susu songni khugo khanamani tai ani nokni babu bo kaham banyo morong ti saima no ge borni khugro go bo samani khanam hingkai bibi ke kankha bwkhri hano kankha babrai borok kunu no bwkhri kani khorsong ke babrai ngai thango arno kaisa wansu mumphai songi manka tei kuno jaga oya orno nini kumuni bokorok phobja kana ba musleni bokorok agun bagai yakro kaya dungor yakro nokri dongoi hinai bwsaino logoi bibi raima kha khamoi kha dusawi mokoli mukti khiklai rusapmani a rusapmani koglobno dongoino ringdi ge jefruo dongoi hinai ringka hangka kaino tamsa kobit koglobo hangka kai totra jora teilom kha telelelia biani buti keleng kalang ka phaibe kya srapsani bisingkaino abo totra jora teilom ithangka tai lelia thang pasinai abo hai kothmo sangmano hingkai ang bagaino dongoi hinai ringmani o je kok butang ro o sabjak mani ro obo ongkha omorani kok butang thiani umor manjak kok butang abo haitya nung ang thwi thangan komori thangan o sangsaro asai phaike joto salsama thani kebo thangi tomani bagi phaya kebo sekang kebol asak se phelai sungsani raja abono o hayuni borok ni jotni kaisa raja khajak nang asa kya ke nang ma thwinyai phiaba thwyani sekang bosang tobang masini samorok sini sakbai thani phunok langmani bisingtwi abo nang ang o sungsar yakabani yaklo abo kaisa laibuma angui basawi man abo hanyo nung ang thwi thanga gagai जोङो संसारनि बरक मुंसा ख्रायमा गरै हानो लकाय तङै जावै थै थांनाय बरक बरनि लाइबो माबुकुनो आसो गोदाय गरै साजाक मानि गरै फिया ओ दंगनि रिंदि कग्ल एबा खुम्बुइ कथमा हंगाय आबो साइ बिसि सिगांनि कथमा आबो खुब बाय खुब साजागै फाइमां ताबो bo o kogro o kothmarok sajagoi tongo romdi ani susu babu no salangka babu hungkai ano o kothmano salangka ang hungkai ani sarai salangka ani sarai ke bin sarai no salangka abo hake bukhuk phai sajagoi phai o bukhuk phai sajagoi je phaimani amo bo kaisa kogro eba literature eba sahitya ni kaisa abo dal no tamne hima sangjoto saimano kogrubai dalnei tongo khukni kogrubai mokhik sahitya oral literature te kaisa khai srijak kogrubai likhito sahitya yakeba ni written literature khukni kogrubai hanga kai kono mungsa srijak mani rok gरै abo bukhuk sajre phaimani yagolo गोबां मा बिसि लाइफ फेमिलि यागलो ताबुनि जरा फाइ सपाइमानि कग्रुबाय आबोनि बागैनो ओ दंगoi हिनै रिंगि रिसाबमानि ओ बिबि बाय बाहानक खुमैबार बारै बाबराय बोखरि इंलाइमानि र ओ रिसाबजाक मानि कगबोतां र आबो थ्रियानि अमर मानसा कगबोतां
o abo tini boya abo tai sai bosorni ulobo o kothmarok sajagui tongnai kwthangui abo haino oro koklobo sengmaka dongo hini ringui bwsaibai baksa raima bini sak mang phola bebakno yafarma ba binia khukni naraknani smaino bo kaham khanyo sentangma nokha abon bagino domoni koklov abo khumpui baruru kerang kothmano rwgui swijak ni koklov naibo sajak tongo raima bini smaino narakna bagui musleno sai mas songka bini a sai songthani kisapano femlok mungkuri phia raimani bufa nok kuridok nok dokni osai kotor abono bwkhabai gosiwi nahar manliya koglok swinyai oro sana naikha khumpui baruru bwsuk kwcham abo kebo sai manya phiaba o luku hamjak mani je kerang kothoma kemawi thangliya kusung jorani simino chini bosongni tamhnai bono kwcham jorano rwgui abo tabuk suk jora lukurokni khuk bai khugo sajagui phaikya ulobo sajagui tongnai ayang dongile kisa nasingradi dongoi hinai ringmani or sapmung abon bagino ang sanai ma hangkakai dongoyo ringdi koklov swijak mani bai khumpui baruru kothoma je kerang kothoma tongmani amo bai godalaimung belekhinyo tongo tamo khaiba koklov swinyai chini swigrung tai koklov nai bongsi thakur bini o swimungo chini lai thangjak kothmarokno bo bini wansumung kuthukni bisingtwi chini bwskango swikya o koklov rokno chini silbaso naharjakha songo borokno kaham ke swrunglainani nangnai tamni hingkangkai dongoino ringdi koklov bebagai tangchisa hanai himpano tangchisa ni bisingono joto bwtang gono wansuk jaknai tongo tai norok obono kaham kai swrunglai o tabukni jorao tamni hingkangkai tabuk to jotono saimano situation kisa hamya angui tongmaba class rok makhlelai angui tongmaba abon bagai ang norni thanio kokno tunhoroi norni samungo kisa sapano chukthun hinese ang mohage video bwskango phai norokni bagai khlaimani norok abono samungo thepadi aboni bisingti norokni kaham wngkano ang abono karibo tebo sana muchungmani khai dongoni ringdi koklov swijakmani bini kokya phangno norok swnamui ano phunu khordi swi kahoke wansugui tei kaisa hangkai omorani koktangomo i rwsabmung thakliya o kok bwtang bo koklovni naharjakha swinai sabo bo kok bwtangno omrani hinjak tamni bagui hinjak kok bwtangno rwgui cheri swigi tei kaisa hangkai dongoino ringdi koklov swijakma bai khumpui baruru kothoma bwsuk joratwi godalaimung tong abo haikai wansugui jeng nutrok sramui jeng khlaikha hangkai kokthai sapthani kokthai swithani rogo subamung kaham mana hini ang poitu tongo norni thani bang abono poitu norok bo khlai manai aboni bagai norni thani ang kwchar manikhai
dong di koklop no serai kayak nerok serung mani bagi saya tuh yang abon bagi norong tani kok kesaro asap nong situn tini bagi beskang salah hanya hai tega saya koklop notisan malai finai jotono hambai tai hor kaham.